nyob ib txhiab tsis txhob muaj mob, ib puas tsis txhob muaj nkeeg, mus liaj fab los tsis txhob raug mob, tuaj fab los tsis txhob raug nkeeg. Sawv daws nyob kom luag ntxhi, tua lwm xyoo xyoo tshiab no sawv daws rov qab tuaj, nej tus tsis tau tuaj no los ho rov tuaj, tuaj ntsib peb, tus tuaj lawm los kuj muaj sij hawm rov qab tuaj ntsib peb, peb tau sib tham nyob ua si. Yog cov neej cov tsav sawv daws tuaj sib ntsib li no zoo tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau li. Es nej ho tuaj ntsib peb, nyob zoo nej sawv daws nawb. Tam sim no ua movie lawm os. Ua li mas. Kom peb npuaj teg thiab. Hais zaj nkauj no mas yog nkauj puag thaum ub es ntuj tsim teb raug, peb tsim kho lub teb chaws Nplog no, zaj nkauj no yog nkauj noj peb caug na. Kuv yog Nkauj Xab Hawj, kuv ua tus hais na. Noj peb caug lawm khoom zes rau Hmoob hab xa, me nyuam laus hluas zoo siab, zoo siab, luag li nyab npum npaim, npum npaim, ya tsheej pab yog lub teb yog lub chaw, ntaus yees ncua me li kab tes tes taw, zoo ib txhiab mus ib txhis, noj peb caug lawm khoom zes rau Hmoob hab xa, me nyuam laus hluas zoo siab, luag li nyab npum npaim, npum npaim, ya tsheej pab yog lub teb yog lub chaw, zoo ib txhiab mus ib txhis, mus ua li. Tej qhov tsis zoo nej muab txiav mus. Zoo kawg mas. Kuv thov ib qho yom, nej cov hais phauj nej txawj hais kwv txhiaj no nej hais ib zaj kwv txhiaj nkauj muam nrog nus nyob deb. Hais nkauj muam nrog nus nyob deb deb. Hais no, nyob no es tom tej no ntsoog, hais no tsis ntsoog. Ob zaug los haj yam zoo na. Hais no rau cov kwv cov tij nej sawv daws tau saib tau pom tias peb los no yeej pom tiag tiag, yeej pom cov muam thiab cov yij thiab cov tij. Zoo siab heev na. Cov no na, hnub no muaj no yog ua zoo txaus Txoov lawv los txog ntawm kuv tsev no thiab cov yawm yij cov muam lawv sawv daws pleev tuaj rau no peb tau thaij ib daim duab no tuaj rau nej cov nyob twm sab twm ub sawv daws saib na mog. Nej paub hais tias tseem peb cov neeg nkauj muam los yog cov yawm yij sawv daws nyob no txom txom nyem los tseem txoj sia ua lub neej nyob muaj lub tsev sawv daws los los muaj tau qhov chaw tau nyob tau so, nej ho los xyuas peb thiab os. Hais no xwb na. Hais kwv txhiaj. Yog tsis muaj tiag hais lus no ces nej hais nej niam tais lus thiab, nej hais ib leeg hais zaj kwv txhiaj coj rau lawv, ob me muam hais kwv txhiaj li ntawd tuaj lawm. Tsis hais, tas zog koj hais. Koj txawj ces hais koj hlob koj hais ntej. Kuv tseem yuav hais peb lo lus rau tais li. Nyob zoo txog txiv hluas Pov thiab niam tais Yeeb. Xyoo tsis tau xov tooj rau neb lawm, koj noj li cas nyob li cas lawm? Yog neb niam los mas nyob tom no es thaum koj tuaj los txog hnub no es koj laus li cas lawm thiab nyob li cas na? Yog koj niam los mas, koj noj li cas nyob li cas lawm, ho hais tuaj rau kuv cas koj lawm. Hnub no nyab lawv los txog ntawm no es no peb tuaj xyuas nyab lawv ntawm no na. Thaij duab no yog nyab thaij duab los rau peb, rau nej saib. Koj cov me nyuam noj li cas nyob li cas, hnub ntawd tsaib no kuv tau xov tooj rau koj es koj tias koj ib tug vauv xiam lawm no, koj txhob tu siab na no. Kav tsij tu koj cov me nyuam. Ib yam li kuv hlub nej, kuv yog nej niam nej txiv na, kuv hlub nej tsis tu ntshe nyob deb deb. Noj qab noj tsuag los nej tsis tau nrog kuv noj, tseem noj li cas los nej tsis tau nrog kuv noj, coj hnub txog nej sawv daws xwb na. Saib nej npaj xov tooj kom koj muab li cas los hu hu tuaj, muab ib tug npawb rau nyab nkawd nqa los rau koj, koj ho hu tuaj nrog kuv tham. Koj tsis hu tuaj nrog kuv tham ces xyov lub ntuj cas teb cas, yuav tsis tau pom peb sib ntsib. Koj twb tias koj yuav los no koj tsis los ces zaum no kuv hu tuaj rau koj tsis tau ces hnub yog tias nws hu tuaj rau koj no ces koj hu los rau kuv, ho koj tau kuv tus npawb los koj hu los rau kuv. Koj niam xav tias kuv tsis hlub koj, tab sis kuv hlub koj, kuv nyob teb chaws tom no rau qhov tias kuv me tub me nyuam coob coob ib yam koj thiaj, nim no kuv thiaj hu tsis tau rau koj. Niaj hnub hu rau koj los hu tsis tau rau koj. Koj pom kuv lub ntsej muag yog koj tus niam laus tawm, tus ntawm no yog niam tais Paiv, tus tod yog niam tais Zuag na, sab tod yog nyab na. Hais rau koj paub hais tias peb sawv daws nyob ua ke ntawm no zoo siab ntau, hais tias yuav pom nej los tsis pom nej ces nej pom peb ces nej ho hlub hlub peb thiab os. Tais Nyob os, koj tias koj mob mob no seb koj mob li cas, koj tus mob zoo los tsis tau zoo, yog tsis tau zoo los peb sawv daws tuaj thaij duab no rau qhov tias zoo siab ntau tias nyab lawv tuaj txog no, dab laug lawv tuaj txog no ces zoo siab rau nej tuaj pom peb, nyab lawv tuaj pom peb, peb ho thaij mov rau nej saib na txiv hluas Pov. Koj cov me nyuam muaj tsawg tus lawm ho thaij duab los rau kuv saib, kuv yog koj niam laus Maiv Lis na txiv hluas Pov. Hais tag nrho rau tais neeb tais ntshoob cov txiv hluas tib si na. Kuv nej niam laus Maiv Lis os, nej sawv daws pom kuv lub ntsej muag rau niam tais thiab. Nej pom los nej ho saib hais tias peb cov niag niam laus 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 li no lawm, kuj thaum nyob ua ke tseem hluas na, laus laus li no lawm, laus li cas lawm. Nej pom peb cov ntsej muag no ces nej thiaj paub tias yog nej cov niam laus nyob ntawm no. Peb sawv daws tuaj nyob ua ke no, ces peb tuaj thaij movie los nej saib na. Tais Nyob os, hais rau tais Nploog thiab tais Kiab, tais Neeb nej nyob tom ko tsis muaj tsawg tus sib hlub, nej tsis sib hlub tsis muaj neeg hlub nej os. Thiab txiv thiab lawv twb tas lawm, tshuav nej ib pab tsuag no li peb cov nyob tom no tsis muaj neeg hlub nej. Nej kav tsij tuaj khiav dab laug ntawd lawv thiaj hlub nej, nej tsis khiav lawv ces lawv tsis hlub nej na. Hais no rau nej na. Tais Neeb lawv thiab tais Nploog lawv txawm tsis yog koj niam koj txiv ib tug los ib pab tsis yog, niam txiv ib yam niam txiv tib pab sawv daws sib hlub na mog. Tham rau dab laug lawv muaj chaw nyuaj siab dab tsi los sab laj rau lawv, muaj chaw nyuaj siab dab tsi los mus tham rau lawv, es lawv thiaj hlub koj na. Tais Nyob na, koj nyob nram ko koj ib leeg xwb, koj tsis txhob tias tsis muaj neej muaj tsav koj tsis mus xyuas lawv, mus xyuas lawv na. Kuv li kuv niaj hnub tuaj xyuas dab laug Ntxoov ntawm no xwb os. Hais rau cov neej tsa tag nrho, nyob nraum ko tag nrho, hais tsis txhua tsawg tus li na, nej coob coob ces hais tsis txhua, hais tag nrho cov neej tsa cov niam cov txiv uas tsis nyob lawm los thov lub txim. Niam txiv hais tsis txhua los txhob tu siab. Saum neej no hais tsis txhua los tus ua dab los yeej tseem tshuav tias tsuas muaj peb thiab, haj tseem yuav pom tus peb thiab na. Ho cov ua neej nyob los haj tseem hais tias tsuas muaj peb thiab, qhov tus peb thiab os. Cov dab laug tag nrho cov nyob tom Meskas kuv yog Maiv Lis na, kuv hais no tuaj rau nej xwb es nej txhob xav li cas, peb tsis muaj dab tsi los rau nej os, peb tsis muaj dab tsi rau nej, peb tsis